السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على نبي الله محمد المصطفى، وسلام على عباده الذين اصطفى، أما بعد. إخواني في الله، إني أحبكم في الله. تعالوا معنا لنتحدث عن برنامج وعن درس وعن شيء خطير جدا، لأن الدجال قد اقترب بخروجه في هذه الدنيا. Wananya watukufu wa Islamu, wadzadze, wababa, mashababi, nyontsi pia, ho utukufu Mngu yamninkani, ne ze daraja Mngu yamninkani, ngani mreyoni ze salamu nkado ya pvili, nimwambiyeni: Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada tsimreyani ye salamu, tsihimidiya Mnyezi Mngu, tsitsaha ze rahma za Mngu zendeleye Mtrume sallallahu alaihi wasallam, yapvo yadunga apvo ndo ukana ndjiye direct, ritsidjorenga wakati mwindji, ritsidjorenga dakika zindji. Haukana ze habari za leo kazitsi nyangu, ngizo ndziro. Tsidjotsaha haina mndru yapvo yapveza tiye j'aime, emana tsiwono wandru wayili wa signalé e video. Tsiwono ya ficho hangu deux personnes wa signalé ye video. Ntsudjuwa emana wa signalé, e waka upvendza au kwadjapvendza, Mnyezi Mngu ndedjo wahukumu he niya yahao. Ika wa signalé ye dini ya Mngu itsivumbulwa, ika wa signalé ye video ibege wataabishe owaonao ye video, ika wa signalé wa déranger owadungao ye video watsudjo ishiya ndro, ika kwadjaka upvendza wa signalé, Mngu ngudjo walipva heze niya zahao. Mngu ngudjo walipva heze niya zahao. Hayizo nambeze haraka, ripveze ritiye e j'aime ha windji, ili ye maadui ikao wo kwandza waishiye eza Mngu neza kweli zambwa, wo kwalawa hudja wa signalé no kwadja paro. Sha nde ze roho za nkutsu na shifuba moro wadje wamenye ezandzo zifanyiwa. Watukufu wa Islamu, ntsina urenga wakati mwindji, ngamina ndrongoo ntsanu, nandzo haina mndru yabuwe mashishiyo yaishiye ze ndrongoo ntsanu zinu o wakati unu. Cinq choses. Eka msanganyi tayari, ngamdjo ura ze salamu, mdjibu ze salamu zarewa pvanu. Eka nganyi tayari, mtriye ze j'aime, mpartage video hakuu usiku wa leo. Mnyezi Mngu nadjaaliye haina udjo partage video ya leo, usiku wa leo unu, hayipartage trois fois, au plus ya trois fois, Mnyezi Mngu amnike mwiso mwema. Namwambe amin. Mnyezi Mngu namnike mwiso mwema, Mnyezi Mngu amnike wana mara Mngu, Mnyezi Mngu yamsitiri hunu duniani na akhira, Mnyezi Mngu amnike ze bahati zo mfukare. Allah. Mnyezi Mngu namnike ze bahati zo mfukare. Ze bahati zahe ze mbingu, ne zahe arudhi, ne zahe ze bahari, ne zahe milima, ne zahe semeni, ne ze bahati zahe le dzina lahe la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Mnyezi Mngu namnike ze bahati izo, yamnike ze ndjema za duniani na akhira, yamtole ye haina tabu yalo nayo, Mnyezi Mngu namtole, yamnike za kheri. Watukufu, ngarindjiyao ho ndziyani randise. Eze ndrongoo zahatru leo nda zipvi bo fundi, namdo zishiliya ndzima ha ndzima. Ngamwandiso ze habari ndzima ha ndzima. Ngasina motro tsoyi ikao ngaridjo udunga ze habari za hapvasa ulo iho Komori. Emna motro woyi ngapvo wambao ngena 14 ans, ngapvo wambao ngena 13 ans, ngapvo wambao hata ngena 18 ans, Allahu a'lamu, ndutsoka ye mna motro mtiti, ngapvo wambao ngena 15 ans, ngapvo wambao 14 ans, ngapvo wambao 18 ans, Allahu a'lam. Iyo nde temu ya mwando ya leo. Emna motro woyi, halawa harumwa mdji mtukufu wa Dimadju ya Hamahame, haka uyenshi iho Ipvwani. Harumwa mdji mtukufu wa Ipvwani. Emna motro woyi, ridjuha rihundru ukana harengwa otage au kidnappé au harengwa ni groupe ya mabandi, ye groupe iyo ngwandzao wanikiwa mapesa ne famille yahe mna mwana woyi, ili waledjeze emnamwana woyi. Sino, ngwadjo humrikisha kafa, wammenyele maesha hahe ya duniani. La ilaha illa Allah. Baanda pvo riwahiri wono publication yatrilwa uka haoneha, idja yundriha ila publication ya ushi ya ndrabo. Riwahiri wono publication yawahi yatrilwa uka ula motro haparisiwa, ridi riwono publication izimwa, hauka wahundru ka zila ndrabo, emna motro kadjaoneha. Haizo watukufu wa Isilamu. Baanda pvo zadjiri nda zipvi, baada ye polisi yadjuliziwa iho Komori, wandisa ze recherche, wandisa ze ndzia, hautsaha wadjuwe o mahala emna motro yabwandaziwa. Ilo ndele suala la mwando usiku wa leo. Watukufu, o Usilamu ngawambao dje uhusu ye hatwari ya waswili Komori, uka pvaha watoto wanawashe ngwarengwao otage, kidnappé, ye famille itsahwa itowe mapesa, walibère mwana hawo, sino ye mwana ngudjorikishiwa. Ye hatwari ilo harimwa ze habari zinu ndrini, bo fundi? Ye deuxième chose harimwa e point. Ye bo fundi, o Usilamu ngawambao dje o wandru wafanya she trendwa shinu? Yeka waparisiwa, ewo uhukumulwa dje o harimwa e Qur'ani ya Mnyezi Mungu? Ye groupe yarenga emna motro woyi otage, yamkidnappé, wandzao ye famille itowe mapesa nge wampuliliye. Maudu wadje wende warenge motro wasa tsena. Yapvapvasa yo groupe idjo dorengo watoto wanawashe otage. Idorengo watoto otage. Mndru yatowe mapesa yalibérewa, sino mndru yaulwa yafe. Ye hukuma harimwa Usilamu bo fundi, ye hukuma yaho wandru warenga otage emna mwana woyi, o Usilamu wambadje, ye Qur'ani yambadje, ezabidi o wandru wanu eka waparisiwa, ezabidi wafanyiliwa, itsitsoenda ifanyilwa ndrongo za mzaha, za uka harima avocat na matidjindrini na manketi na tsidjindrini, hari droit de l'homme na droit tsidji de canapé na droit de ushi de droit. O wandru wanu ye Qur'ani yambadje, o wandru wako urenga wandru otage. Hama nda wanu e Qur'ani yamba ye hukuma yahawo hindrini, ngaridjo hwishilia ye hukuma iyo ulawana ne Qur'ani ya Mnyezi Mungu, ulawana ne ze aya za Qur'ani, ngaridjo hwishilia e hukuma iyo usiku wa leo. Iyo nde point ikao ngaridjo kahi iradjisa, ngaridjo kahi rengeya wakati mwindji bo watukufu. Ngasina point ya pvili. Ye point ya pvili iyo rilo nayo, tsimwambiani zo uka nda djale katsi hule no roha. Mtrume sallallahu alaihi wasallam hazamba ukana ezama za mwiso ngapvwadjo uroha wandru wendza ndrabo, wadjo hamba uwo mitrume, tsa zinu usiku wa leo na djana na juzi, ridjuha rihundru iho Egypte, bwana tsoyi, wambwa Muhammad, na le dzina lahe Muhammad, Al-Hauli, hadéclaré iho Egypte, iho Miswiri, e bwana woyi mumwona woyi Mngu na mlaani, yamredjeze roho, yastaghfiru, yatubiye, sino Mngu yamwerele bala. Iyo nde point ya pvili, ridjuha rihundru e bwana woyi wambwa Muhammad Al-Hauli, hadjuha iho Miswiri hadéclaré ya ukana ye nde mtrume Muhammad, wola yaerewa ye Qur'ani, haka uridia rohe nyumeni, yadje yayeneze ye dini, yadje yadafi wo umma, ngebidi wandru wabayi. Ohahe, ba ye nde mtrume Muhammadi, wola yerewe Qur'ani rado mwishiya ze hadithi zahe, ne Qur'ani yerewa, we bwana woyi haroha, ngutrangazo ka hari yeye nde mtrume Muhammadi uvumbulwa. سبحان الملك القدوس، سبحان الملك القدوس. Woyi Al-Hauli, iyo nde point ya pvili bo watukufu. Ikao, haina usiku ngamtsungo mwambiyani wandru ngwatsungo ona mzaha, eka tsamba la fin du monde. Wasawa uona mzaha. Eka tsamba la fin du monde. Wohamba bo fuye pvanu izo ngozidjulonda, badi ndizo riwonao. Ngaritsungo amba izo riwonao. Ngaritsungo amba ze alama riziwonao, zinu tsi alama za uka pvanu e dunia ketsuhisa. Zinu alama ya uka pvanu e dunia ngendo yahise. Iyo nde point ya pvili ridjoka hiwona usiku wa leo, oharimwa ze nyakati zinu, ne ze minuti zinu, na mpartage video hakuwa uka owasa ngwao harimwa emipira, apvasa, rishindane no walo harimwa emipira. Na mbeze mpartage, na mpartage ha windji ye video, hauka owasa ngwao harimwa ze football ne ze match, ili watsi rishinde, riwonese pvatsu ukana, reka ngapvo mpira, reka ngapvo djuwa, reka ngapvo mvua, reka ngapvo baridi, reka ngapvo ukumbi, sha ye darasa yahe dini ya Mwenyezi Mungu lazima yo hendeleya, yonehe, rambe za Mungu ne za mtrume. Iyo nde suala la pvili ridjoka hudja rileleze. Ye suala ya raru bo watukufu. Ye point numéro 3 ridjoka hudja rieleze. Ngaritsahao owanashe wahatru no wadzadze wahatru. Ne mademi, ne mademi mama, ne mademi koko, ne mademi ndemi. Mndre Mnyezi Mungu, mrisikiniye si wanaume. Ntsurongowa dzina la kifundi, ngamrongowo dzina la kimwanamme. Mrivwere, mrisikiniye, he si wanaume. Hauka pvanu si karidjafe matso. Pvanu ngasi Facebook pvanu. Ngarandzo riwone mbe za journal zadjiri duniani. Riwone mbe za actualité. Ne ze habari zadjiri. Ne za sport. Ne za objectif. Ne za tsidjinda hupvi. Ngasi Facebook pvanu ngaridunga we haina mba habari djiro duniani. Halafu nyi wanawashe yo nde point numéro 3. Ndjoka hudja. Na mrisikiniye mrivwereye. Mrentsi hudota ze video za udozi nisa ze derrière ne ze wifi ne ze nkoza hanyu harimwa e dunia. Ba ngamritsongezo rahundra madhambi ya gratuit. On a fatigué de gagner de madhambi gratuit. On est fatigué. Rilemewa uhundra madhambi ya bure. Ritsudjo nda rindje mroni bure, ha ndrongo ratsufanya. Hauka pvanu Wakomori wamba, mndru fa hayarenda. Wakomori walaguwa, mndru hufa hayarenda. Hayizo, ngamtsungo ririha madhambi ya bure, ha ratsurenda. Namnadje bo fundi, iyo nde point numéro 3, iyo ngamdjo kasweriye iyo. Watru mama, watru mama. Namlishe video zanyu za uzinisa ye mivumo mbele ya umma, mbele ya dunia. Mana msirisababisha risiparisa madhambi ya gratuit. Vavo kamtsodjuwa mwalaguwa basi nde nahambiya wangaliye. Basi pvanu mwambilwa ka sisi mamama aveugle. Pvanu mwambilwa ka rifwe matso. Hawadunga mbe, eba no wenga fundika, eba na mwamba mwangaliye, ndo mtsangaliye. Ezi ndru mwaribe, hari mwaribe sha public, randzo rangaliye ze actualité zadjiri duniani. Randzo rangaliye mbe za journal. Ye ngaridjoka uonadje ze journal zadjiri. Eka ribaye matso. Na mbaye matso mtsanga. Ye ngaridjoka ubaye matso djo. Na si karandzo rone zadjiri duniani. Hayi. Eba nu si tsi wafu matso. Eba nu ngapvo mndru amwambiya nu ka pvanu si wafu matso. Si tsi wafu matso, ngasina matso ngarandzo rone zadjiri duniani. Eni mahala mndru adjoka ubuwandzo aone mba habari yadjiri duniani. Mndru atsohundra ndeze video zahanyu, za uzinisa mivumo na ushetwani na unuhuse. Hayi, na mkeradhi bana ngamdjoka urita mroni bure. Ngamtsungo handza rutsohundra madhambi gratuit. Attention les madhambi gratuits. Vous les akoz, c'est vous les femmes, nous, vous, nos sœurs, vous, nos mamans, qui mettent les vidéos de mzinisa les derrière, devant tout le monde comme ça, et à cause de vous, on gagne de madhambi gratuits. Ngamtsungo handza mrite mroni bure. Ritsohundra madhambi ha ratsurenda. Ritsohundra madhambi ha ratsurenda. Ntsi haki. Hayi. Bo fundi, iyo nde point ya raru. Ngamdjoka udja nivumbuwe point iyo. Yewe apvo raha ndjadja. Sha iyo nde annonce yahe ze habari. Iyo nde point numéro 3. Oka mwandzo neleze ze point ridjoka uzeleza usiku wa leo, ntsidjo diwaza hata, wala ntsidjo endjeza ho djumwa apvo. Fundi na rendzatu. Iyo nde point numéro 3. Ye point numéro 4. Ye point numéro 4 ndayipvi bo fundi? Ye point numéro 4, ngasina nouvelle ndjema, bonne nouvelle, zalawana ne mwanamshe wahatru, yalawa harimwa omdji mtukufu wa Male ya Mbadjini, yakautraitéwa nayi ne patron wahahe iho Omani, ikao ramba ze hadisi zahe ze ntsiku zapvira zila, usiku wa leo unu rihundru nouvelle ndjema za udjipviza roho, za ufurahisha nafsi yahe na mwanadamu mwendza roho ndjema, uko utabiha eka haisha mwananya ulo harimwa tabu, uko sikiti eka uno mwananya hahundrwa ni ndrongoo ndziro, vavo haina mtru walo na roho ndjema, lazima roho hahe ngedjo udjibiwa ifurahi, he bonne nouvelle, raiparisa usiku wa leo, tsi hale pvanu, raha nedjandisa e darasa inu, ze bonne nouvelle raziparisa. Iyo nde point numéro 4. Ye point numéro 5, message nere wayo yala iho Komori, ikao ngiyo na darasa pvo hari, na iyo ngiyo na suala dziro tsena pvo hari, nyontsi pia nganyi pvo haro harimwa ye message yala Komori hudja. Na message yala Komori ohudja, ye message iyo ngerihusuo sontsi pia, ye message iyo ngerihusuo sontsi pia, hasibabu nde dini no usilamu no umma, nimwambiyeni ye message ya waswili ngamba wodje. E izo ndrongoo ndrini, na ritsodaza ridje rizishiye, ça fait tremblement du cœur, ça fait tremblement du cerveau, يا لطيفا بخلقه، يا خبيرا بخلقه. Watukufu wa Islamu, yapvo pvasa ngamwandiso zila temu zahatru, Mnyezi Mungu narinike za kheri, ngamdjo unisamihi ze telefoni zinu ndo zihantsi, ndo renga ndzima ndzima, na ndise ndzima ndzima, ngasina yinu yahe motro, mwanamshe ikao, ye mwanamshe woyi, ngaridjo hudja riwone, ikao yo uparwa saya ndjema, na motro tsoyi, mwanamshe, uparwa saya ndjema, une jeune fille, ikao mna motro ngapvo wamba ngena 14 ans, ngapvo wamba ngena 15 ans, ngapvo wamba ngena 18 ans, zahe motro mtiti hakuu, ngapvo wamba ngena 18 ans, sha nde shumu, apvo yalo mtiti, ngapvo wamba ngena 14 ans, ngapvo wamba 15 ans, ikao hakidnapewa harengwa ni groupe ya mabandi iho Komori, watsaha ye famiyi yahahe watowe mapesa ili walibere emna mwana hawo, sinon ngwadjo humritsiza kafa. Ye point ya pvili ngasina yinu, ya woyi bwana woyi ulo iho Miswiri, ya déclaré ukaya ye nde Mtrume Muhammad, ngaridjo hudja riwone ezahe e bwana woyi, iyo nde point ya sa tsena ya pvili. Ngasina ye point ya raru, ndo wanashe wahatru, watriyao ze video, wezinisa ze nkoho harimwa e dunia, wake radhi, eka kwatsura Mnyezi Mungu. Eka kwatsura Mnyezi Mungu, kwatsure adhabu, kwatsure kiyama, ena watsorisikiniya si wanaume hawo, na watsorisikiniya si wababa hawo. Watsiririhe madhambi gratuit, pvo wandzo wahundre madhambi, na watsoka harimwa ze shamburu zahawo, wadozinisa ze gratuit zahawo izo, watsirisupize madhambi ya bure, bari lemewa uhundra madhambi gratuit. Na mke radhi, iyo nde point numéro 3. Ye point numéro 4, nde bonne nouvelle yalawana ne mwanamshe wahatru, bofu, yo darasa. Ah, yo darasa. Ika hwisha Muislamu wahundrwa ni ndjema. Iyo darasa nkuu. Hauka Mtrume sallallahu alayhi wa sallam hamba ukana: مثل المؤمنين في تودهم وتراحمهم وتعاطفهم كمثل الجسد الواحد إذا اشتكى منه عضو تداعى له سائر الجسد بالسهر والحمى. Mtrume hamba ukana Muislamu, o Waislamu wohandzana, woupvendzana, wo nkonyo ndzima, namnadje wohandzana nkonyo ndzima, hama nde ziungo namna zandzanao. Ripvendzane mauri nde mwili. O mwili wohandzana, naam, nde namna bidi randzane. Ye matso, ye mbuwa, ye mashishiyo, ye mihono, zohandzana. Zabari ndje, eka hukoza ye shaya. Nimuzise nde mna ndrongo mtiti mnambie, c'est vrai, c'est pas vrai. Eka hukoza ye shaya. Usenda, shaya shaho sha mindrile, nkofu zaho, ta, ziremme harimwa bwe pvale, nkofu ziremme harimwa bwe pvale. Hukoza, usila wa damu. Ye mndru kokoza handani ndo, ye kosikiti hando. Shaya akatiha, shaya shaho, le doigt. Akase, c'est qui il va pleurer premier, c'est qui il va le énerver là, c'est qui il va le, de be djoka wa djoka utabi hako. Yakoza shaya, sheko trende hasikitiha, nde mwananya, son frère. Fundi, son frère. Son frère ndo, eko trende hasikitiha ndo bi, doyi, nde roho. Sibari wo nde mwananya, roho yuta aibo. Maskini mon frère mshaya hakoza. Eza bari, pvahe matso, handiso lila. Matso asilila, simwangalia shaya. Oh, mon frère là-bas, maskini. Courage. Matso handiso lila. Zabari, ngwandzo ye mwananya, kula nde mwananya. Shaya nde yakoza, sha matso nde mwananya. Ngusikiti maskini mwana mashaya yakoza. Matso handiso roha matsozi. Pvahe hanywa, haridi hende ngumtso courage, handiso souffle. Ouf. Courage, mon frère. Ouf. Courage, mon frère. Ouf. Courage, ma sœur. Ouf. Hende ngumtso courage, hanywa ngumtso courage. Haya, pvahe ye maya ye mane, yo humrwaya. Wo kwa mlaza djau yakoza, ye maya ye mane, yo humrwaya, wambala djau. Zabari ndrini, ili waonese ukana nde mahaba, pvo wandzana wo ye ziungo. Yo nde namna bidi si Waislamu, ripvendzane, randzane. Eka hwisha mwananyaho Islamu nge harimwa tabu, usikitihe, Hama wola ndawe wawe. Dje namna ziungo ziko usikitia. Hwisha mwananyaho wa Islam, hahundrwa ni ndjema, udjibiwe, uke hama zila ziuhundru, hama nde namna ziungo ziko udjibiwa. Iyo nde namna yabidi rikaye, sisi wa Islam. Sha masikini, ili nindjio harimwa ze point, ngapvo Wakomori wendji, iyo nde contraire. Wo udjibiwa, eka mndru ahundrwa ni mbi. Wo usikitia, eka mndru ahundrwa ni ndjema. Yewa, iyo nde la contraire. Bof, ye hadisi Mtrume yahamba ridwandzana hama nde ziungo. Eka mwananyaho ngu tabiho nge harimwa problème utabihe usikitie. Eka nge harimwa furaha ufurahiwe naye udjibiwe. Pvatsina ka uaswi, bahi iyo nde contraire yaho Wakomori. Fundi utsolihidzwa. Non, non, namkera dhina mbe mna pwe mtiti wontsi na urenga dakika zindji, 1 minute. Ili nindjio harimwa ze point ntsanu zinu, randzo rizeleze, zahe mwanamshe wo yarengwa ye kidnappé, rahe ne zahe wo dada yuka ye Mtrume, ili ridjo udja vite fait. Namnambiye, c'est vrai. Ye djo amba izo kweli ngamina haki ngudjo ntrina j'aime yapvo, ishelewa dingo sifle ze vidéo, ya ntrine commentaire, c'est vrai ou c'est pas vrai. Sisi Wakomori. Bo futsi pia, badi karamba ndo Wakomori, bo tsi pia, c'est pas tout, sha nde majorité. Ye majorité yahatru si Wakomori. Ndasi Wakomori majorité. Nyi nde mdjo unike pourcentage. Ye 20%, ye 40, ye 50, ye 80, ye majorité yahatru si Wakomori. Si udjibiwa eka riwono mndru hahundrwa ni mbi.